Dzisiejszy strajk przebiega zgodnie z przewidywaniami, zgodnie z tym, co nauczyciele przedstawili w referendum. Strajkuje 71% ogółu zatrudnionych w szkole. Wszyscy przystąpili bez żadnych uwag. Z dzieci zjawiło się 9 dzieci, także mamy niewielką frekwencję, niecałe 2% ogółu uczniów naszej szkoły. Strajkujemy zgodnie z postulatami związkowymi. Przede wszystkim chodzi nam nie tyle o miejsca pracy, ile o przyszłość edukacyjną naszych uczniów, których czeka niestety wiele zamieszania, zarówno klasy młodsze, jak i klasy starsze. I chodzi nam o nich, a równocześnie o postulaty nasze związkowe, czyli o miejsca pracy, o prestiż naszego zawodu, o to, że niestety ta edukacja najwięcej obrywa przez polityków.